Kong lungdampihna in ah, hoih ka sak mahmah kammal khat a hong gen nuam in ah, ding ciang ah, chairman pan hong pia nawn kei kha leh kiding thei nawn lo hi ciang in ah, Paunak maw, a yang lakam maw, ci deltel keng maw, tel lo ahi zong in ah, ka simkhak nei khat sisen in ah, hih Sia Thangte ahi zong in ah, ko upa ko ma khempeuh maw taw, tha kong piak nopna in ah, hih thu hoih sa mahmah ka hih tak ciang ngen nuam ing ei. Kong ngen nop thu pen, tembaw-pi a pua zo tuipi pen mualdawn a, sing, ei lam a bel daitui hi a, sing nai peuh maw taw, ngulphit tui peuh hi ci maw. Ahi zong in ah, tua teng khempeuh mal khat mal nih in ah kingawm suk tak ciang in ah, lui piangin, lui a kingawm tak ciangin ah, ngun piangin, ngunpi a kicinna pen tuipi hi. Tembaw-pi a pua zo a kipatna pen ngulphit tui peuh hi. Tua hi tak ciangin ah, tu laitakin ah hih biakinn na lei zawh uh pen, kuamah khempeuh in na hih theihna uh panin ah na sukkhia hangin ah biakinnpi a lei zo hi uh teh. Tua hi tak ciangin ah, kuamah khempeuh in ah, hih bangin ah na hih theihna khempeuh suk tawntung a, mailam ah maw taw, hih sak hoih zaw ahi zong in ah, i tate thang a ding ahi zong in ah, tembaw-pi a pua zo tuipi mah bangin ah, Topa in ah na lianpi a pua zo lai dingin ah, Topa na thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam ei leh.